Сынтәа ҩышықәсоуп Щукин ихьӡ зху Москватәи аинститут аҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа Аԥсны рҟазара аадырԥшуеижьҭеи. Хымш иалагӡан дара ирыман алшара аԥсуа драматә театр анаҩсгьы аурыс театр аҿы рхы аарԥшра. Актиор изанааҭ знапы алаку изықра аҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа реиҿкаара, шықәсык иалагӡан ирҳаз идыррақәа ахәаԥшцәа рызнагаразы ҳәа азгәалҭеит Щукин ихьӡ зху аинститут аԥсуа гәыԥ анапхгаҩы Елена Одинцова. В этом году, в январе, на нашем зачёте по мастерству актёра мы показали три заявки: «Игроки» Гоголя, «Кьюджинские перепалки» Гольдони и «Софичку» Искандера. Все три заявки кафедра очень доброжелательно приняла, разрешила нам их продолжать, делать из них спектакли. И вот к концу года у нас готово уже два спектакля. Александр Иванович Андриенко сделал спектакль «Игроки», который вы сегодня увидите. А я сделала спектакль «Софичка». Ирымаз аамҭа рхы иархәан актиорцәа аԥсуа хәаԥшцәа ирыдыргалеит аспектакльқәа ҩбеи литературатә-музыкатә хәылԥази. Актиорцәа аҿарацәа ганрацәала рҟазара аарԥшразы ирыман алшарақәа зегьы. Они ходят на показы без конца, они смотрят то, что выпускается, там, что играет четвёртый курс, вообще небожители для нас, для всех, да, те студенты, которые весь год играют дипломы. Они ходят, смотрят спектакли в разных театрах и видят, как это может быть здорово, как это может быть хорошо, как приятно работать в театре, какой может быть отклик серьёзный от зрителя. Аҵыхәтәантәи амш азы аԥсуа хәаԥшцәа ирыдгалан Гоголь иҩымҭа иалху аспектакль «Игроки». Астудентцәа ирҳәоит аԥсуа хәаԥшцәа рҿаԥхьа ақәгылара дара рзы лымкаала шҭакԥхықәра дуу. Ҳҟазара аарԥшраҿы акраҵанакуеит ахәаԥшҩы ушидикыло, рҳәоит дара. Аха зегь акоуп, уа аурыс ахәаԥшцәеи ҳара ҳтәылаҿ ахәаԥшцәеи хәыҷык даҽакуп, избан акәзар, ҳара ҳҿы ахәаԥшцәа уи даара, аиеи, даара иԥханы ҳрыдыркылоит ара. Аспектакль «Игроки» аҿы иаарԥшуп амаҵ ахәмарра бзиа избоз, аԥара иашьҭаз, уи ишакәхалакгьы рнапахьы ииасыртә иҟазҵоз гәыԥҩык ауаа рхаҿсахьақәа. Астудентцәа ирҳәоит, рольк аҟынтәи даҽа рольк ахь аиасра шырцәыуадаҩым, ахаҿсахьақәа зегьы рынагӡараҿы ухы ааурԥшыроуп, рҳәоит дара. Даара ибзианы ҳрыдыркылеит, аха иҟоуп ирзеилымкаауагьы. Уажәы ҳҳәап, ацыԥҵәахақәа идҳарбоз аҟынтәи, уажәы ҳҳәап, сара сыцыԥҵәаха салацәажәозар, иззеилымкааз рацәаҩуп, нас иаҳа ауадаҩра зҵо, убри цқьа ирзеилкааӡом. Егьи аиумор аганахьала уи зегь хымԥада ибзианы ҳрыдыркылоит, егьыс даара иаҳа ибзианы, иаҳа ҳаҽырӷәӷәаны ҳақәгылоит абра Аԥсны ҳҿы. Ҳара уажәы ҳҳәап, иақәҳаргыло аспектакльқәа бжакы урыс бызшәалоуп, аурыс театр иаднакылозар, аурыс театр аҿгьы аус сура ауеит, ара сыԥсшәа бзиазар, ара срыдыркыларгьы ауеит. Уи сылахь ишану еиԥш, сахьрыдыркыло аус зуеит, хымԥада арахь схынҳәуеит. Выступали с «Софичкой», ну, первое наше выступление. И мы уже как бы выходили, зная, что, наверное, нас поймут, потому что это был и материал, ну, абхазский. И да, и это так и было, потому что зрители, ну, абхазцы реагировали на то, на что не реагировал русский зритель, потому что там, ну, там абхазские слова какие-то, а мы точно так же играли его там. Вот, и здесь как бы реакция была, она очень радовала нас, правда. Хышықәса раԥхьа Щукин ихьӡ зху аинститут аҿы иҟаӡамызт аԥсуа гәыԥ. Уи анеиҿкааха ашьҭахь араҟа аҵара рҵоит 11-ҩык астудентцәа. Иҳәатәуп иара убас урҭ рахьтә зхатәы бызшәала ихәыцуа иҟоу хәҩык шракәу. Сааҭк инарзынаԥшуа ицоз ари ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уи анхыркәшаха акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа ҭабуп ҳәа ралҳәеит Фазиль Искандер ихьӡ зху акультуратә фестиваль рхы ахьаладырхәыз азы. Вы открыли фестиваль Искандера, третий фестиваль Искандера. Я хочу вот Елене Викторовне Одинцовой и вам вручить диплом о том, что вы приняли участие на этом фестивале, потому что я уверена, что Искандер один из ваших любимых авторов, и вообще не раз в жизни вы к нему вернётесь. Иуҳәар алшоит, уажәшьҭа аԥшьбатәи акурс ахь ииасыз астудентцәа русутә практика қәҿиара дула имҩаԥысит ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.